Oyente, felis djasabra. Bon bini na bo programa Beku. Beku ta un programa di historia, di kultura i di naturalesa. Ku tur siman oyentenan sa ku nos ta aki mainta riba djasabra pa kombersá ku oyente i Kompartí ku oyente informashon ku ya na nos modo di mir'é e ta interesante, importante pa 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 e oyente sa. Anto di nos ta ferwagt semper tambe di risibí e feedback. Oyente semper tin un pida ku e por añadí na e e rompekabesas ku nos tin. Tin bia ku bo kaba sali kla, ta ken ta ken, ta kua ta kua. Anto e oyente ei for tin informashon, anto nos ta apresiá masha masha tantu ku ora ku nan. Nan sa e number di telefòn gaba ku nan ta bèl i yuda nos. Na promé lugá, promé ku mi drenta den e programa, nos nos sa ku e siman aki nos a pèrdè un persona o ku nos ta tuma nota ku a por pèrdè un persona konosí tambe. Nos ke manda na promé lugá kondoler e famia na nòmber di Beku. E famia di señor Adi Figaroa. Nos a caba tuma nota di esey cu e persona ki tambe bay ta un persona hopi conoci na Boneiru y seca nos ki sigur ta tin cierto cosnan cu nos ta traha hunto y cos cu a keda pendiente pa nos traha hunto pa e bario Feuna mi ta bin e ta tin un plan masha bunita pa bay traha algo ta un hende cu ta masha creativo cu trahamento di obheto. Of artefacto, pero esei no a bira realidad. Un condoleer na su famia. Y otro persona cu ayera nos a bai na su ultimo lugar di sosiego ta Aubrey. Ora mi menciona Aubrey, 99% di hende na Boneiru sa ta ken. No tin mester bisa fam, pasobra nos a lanta conoce y. Como Aubrey anto su fam ta Silly pero si bo bisa Aubrey so mayoria hende sa ta ken. Tambe boy a dedica segun mi dos dos dia den e corant e informacion cu el a bisa bida y carera o carera y bida di Ops. Anto pues pa recordando Aubrey Sealy y el a scribi relatonan importante pa bo sa cuanto cos e persona ki a haci, kico lo a nifica pa Boneiru y cu varios potret caminda bo por a mira tambe hunto cu personanan importante, funcionarionan alto, celebridadnan, deportistanan importante pasobra e ta den asina tanto actividad y organisacion. Ku ya e hende ki a konosé asina tantu hende i asina tantu hopi hende a konosé tambe. Ai tambe nos ke laga nos palabra di di pésame i di deskanso pa su famia i nos ta spera ku Dios ta duna nan e konsuelo ku nan ta ku nan meresé di risibí despues di ku bo pèrdè un persona importante den bo bida. Anto pa nan sigui dilanti den bida. Pues ta momentunan ku nos tur aki ta pasa den nan momentunan tristu ku ta pèrdè un persona hopi kerí. Pero bida tin ku sigui si. Anto ya nos no sa ki ora e number di nos ta kai. Pasobra nos di loke si nos sa ku nos a bin i nos kada un tin un etiket ta kolgá na nos kurpa i tin un fecha riba dje. Nos no a modi mir'é. Ta bon tambe ku nos no por mir'é, ku nos no sa ki dia nos ta bai pa soportá una bes ku bo sa bo por pèrdè kabes asin koko mester hasi. E pasashi ta kumprá. Sí, pero John bon dia, bon bini. Bon dia Buis, bon dia Feliciano, bon dia Perul. Nos oyentenan tambe bon dia. Awe lo bira trobe un diasaba interesante. I di mi parti tambe e profundo kondolensia na e personanan ku ya no ta huntu ku nos mas i deskanso na esun ku a bai kaba na su ultimo lugar di sosiego. I asina ki mi ta kere nos ta bai sigui awe i i ku nos invitado nos dilanti sinta aki nos ta bai Trata yen di ya kosnan di antes ku hopi ta hopi interesante te kana biega te awor aki na e situashon presente. Ok. Feliciano, mor bon dia. Mor, mi tambe ta ei. E portugues ta ei. Si. Si. Bo tende loke ku mi a bisa di hendenan ku a bai kaba, no? Sigur. Bo ta konosé nan tambe. Mi ta konosé nan tur. Abo konosé tur hende tambe, no? Si. Òf mas bien tur hende tabata konosé mi. Mi dje tantu ei. E generashon nobo mi ta Bo ta konosé nan. Mi dje tantu ei, ma. Si. P'esei no pone kamera riba dje tampoco. Si, si, si. Asina konosé di nobo, no? Si, pero. Ayer, ayer pa casualidad a tin un mucha muhe hunto cu su mama aki den. Anto ta te ora cu e mama a menciona e nomber Feliciano, anto mi tende bisa, Ah, ti sa ki ta Feliciano? Ya, so nan e generacion nobo ya no. Sí. Tanto. Sí. Sí. Antes sí. Sí, abo tambe ta hende cu cu hende bisa e nomber son tin mester di menciona fam tur hende sa ta ken. No, si nan menciona e fam tin bisa e nomber. Antes. Sí, no? Sí, awor aki e generashon nobo ya no. Bo no ta dje konosí ei? Tin ora nan konosé e nòmber, pero e E persona. e persona mes mi ta nota ku no. Sí. Pero ta lógiko, to? Sí, ya, Pero, kada pero, un. pero awor, a, a, awendia aki e, e, e ta otro, no? Paso e tempo e kora bon, bo no ta tin Ta radio bo ta tin, ta stem bo ta tende, bo ta tende, si no bo tende e hende papia un kaminda bo sa, ah, ta te gure, ah, ta Sí. Sí, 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 sí. Ma yega di ye bai Kòrsou anto papiando abou den un negoshi un señora ariba na ku ta traha den administrashon ta bin abou ta bisa mi e stem aki mi konosé. Sí. Anto ora ku mi a bisa e di, Ah, mi ta skucha bo tur dia. E tempu ei e tabata skucha e rancheranan tur Sí, dia. sí. Hende di bo edat asina òf mas? E señora ei Mas n'e señora. tempu ei tabata un tiki mas grandi. Ah, bo sa tin biaha hende ta namorá hende pa nan boso, no? Sí, e ta namorá hende pa nan Anto boso. ora nan Ora nan mira e persona nan kore bai. Esei tambe tambe ta sosode. Sí, sí, Ora nan mira e persona e bisa kore. Esei ta yo. Pero e señora ei kore sí. No, no nan keda nan keda kombersá un rato. Ya, esei ta interesante. Masha masha bon. Awor nos nos tin ku bai seka nos invitado. Anto mi ta menshoná e nòmber, mi ta spera ku hopi hende konosé e nòmber tambe, Johannes Soliano. Anto. Casi nueve luna o sa aki. Ya, pero hopi den kren di amigu tur hende bisa Perul nan sa ta ken. Perul bon bini. Felis djasabra pa bo. Bon, en primer lugar mi Dios danki e oportunidad mi tin. En na dos lugar danki mi ruman Chon. Chon. Y Ubaldo. Ubaldo, ku invitacion mi haya ku mi por ta den E programa Beko, no? Sí. Beko. Nos ta contento cu bo ta ei hoy mainta. Sí, pasobra en berdad mi sa scucha radio, mi sa mira e programanan, mi sa mira television ora di noticia. Anto mi tin bia tin berdad cu e programanan ta hopi interesante, hopi importante cu hende grandinan cu tin pasadonan. Ku Dios a kambia nan bida ku tin otro direkshon. So den bida si hasi lucha. Pero nos tin un Dios ku konosé nos. Paso fe den barika di nos mama e konosé nos manera su plan di man. Mi tin e versíkulonan. I promé ku nos a nase. El a aparta nos pa sirbié. Sigur. Awel, en berdad, ora mi skucha e programanan ku hendenan ku ta duna nan testimonio, ta hopi bon pa grandinan, hóbennan ku ta lantando kisas ku nos tin un Dios ku tin un direkshon pa den nos bida, pa turbulensianan ku bini. Ku tin un solushon p'e. Tin un solushon. Sigur. Pa no, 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 no keda kere ku no, mi por logra, nada por pasa. Pasobra manera mi ta aki, mi ta logra. Pasobra Dios tin e solushon pa bo. Sí, pasobra ora bèrdat, manera ami tabata tin, ami tabata un hende fe chikitu, mi no, mi a ta tende Dios, mi no a konosé Dios. Pero na grandi, ora mi a tin sinkuenta aña, mi konosé bèrdat nos tin un Dios bibu. Manera ora mi papia siña a bisa, komo por sa bo no sta mir'é? Pero ora bo kuminsá realisá ku bo kuminsá praktiká, ku bo kuminsá drenta den e bida. Nan bida, un bisa un bida spiritual, bo ta hesa, bo ta sinti bo ta un Dios bibu. Bo ta mira i bo ta bo ta mira kosnan ku ta pasando i bo ta haña sa ku ta Dios tin solushon den kosnan ku ta pasando. Pero Perú a bisa un kos importante hoy ku lo mi ke puntra. Perú a bisa mi tabata konosé Dios fe chikí. Kon bini? Ki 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 kiko tabata importante pa Perú e tempu ei? Ora nos no konosé Dios kosnan di mundu. Manera alcohol, fiesta mundano, aunke tin regata. Kon bini e rondó di Perú no ta tin hende ku ta papia di Dios? Mi mama tabata bayendo misa si, tur djadumingu, pero mi tata si no. Mi tata hopi mi konosé manera ku ta Lucien Soliano, Soliana, un piskadó, meskor mi ta un piskadó awor aki. Anto e. Un ta tur weekend si. Kada falta weekend mi ta korda djabièrnè ta kuminsá bebe te ku djadumingu. Realmente esei tabata un kos ku ora mi lanta chikitu di mes kon bo ta lanta, Manera kon bo ta wòrdu guiá, bo ta mira. kiko bo ta haña ta esei. Manera ehèmpel ku tin dilanti. Si. Anto ora, p'esei mi ta tende na bisa di Dios, pero mi no ta konosé Dios. Ora bo tende, ta otro ora bo konosé. Pasobra bo ta tende di Dios, pero kiko bo bo bida ta? Bo bida ta den un bida manera mi a kaba splika, e bebementu. Un korementu di kaya, pa un fiesta mundano, pasobra na iglesia ta un fiesta ku bo ta balia, alabansa, gosa den presensia di Dios. Anto e fiesta mundano bo ta sali di kasa tardi, bo ta bai por ta pasa un bar kuminsá bebe, kaba despues bo ta un invitashon pa fiesta, pa bo bai balia te mainta. Topando e mesun amigunan ei tambe ku ta pensa mesun ko? Sigur ku si, asina mes. Anto kon hasi los for di for di un grupo di hende, pasobra ta hende ku bo konosé, ku bo lanta huntu kuné, kon hasi los fe e situashon ei? Wel esaki ta un historia hopi grandi. E largu? Cuando djis un pida asina aki? No, si nos bai awor aki pa bay, pa mi duna e pidi, pa esnan ku ta skucha bos di Boneiru, esnan ku ta skucha pa haña sa ku tin un Dios, pa haña sa ku den Dios bo tin un librashon, bo tin un sanashon, bo tin un salida, e kuminsá hopi, bai hopi largu. Manera mi ruman a bisa, duna un chikito, un bida chikito, awel, Boneiru ku bini konosendo mi. Kon mi ta ta i kon mi bira. Mi ta un piskadó, mi tabata tin mi famia kasá ku kuater yu hòmber. Anto ora despues ku mi tabata trafikante di droga tambe. Kon? Mi ta bai buska droga na Kòrsou, bin kuné mariwana, koka ku beis. Ta cuanto aña pasá e cos ni ta pasa? Hopi aña pasá, pero mi haci hopi tempo largo. Pero buisu no sa con e. Buisu, sei pasa buisu for mei. No, pero na Bonaire que si, hopi radio escucha na sa, se llama duna esaki nan caba, no? Anto ora, despues de esey, Nos tin un Satanas ku ta husgando nos komo hende pa stroba otro, pa destruí otro, pa mata otro, kaba ku otro. Pasobra e droga tabata un destrukshon pa e lugar Boneiru aki. Mi ta rekonosé. Anto kiko a pasa? Lokual ku a pasa ta. E Satanas di ku mi prob'é. Anto ora mi a prob'é, ainana esei tabata mi destrukshon. So bo gust'é? Promé, e promé bia ku gust'é e ta bira un gustá pa hopi, i mene pa semper. Seria desgrasia ta sosodé. Sigur ku si, chon. Esei tabata un desgrasia. Anto ora den esei mi pèrdè famia. Tati hena no kere mira ai mas. I ta riba so. Esaki berdad. Sí. Tabata un ruina pa mi. Sí, sí, sí. Pero- Pero es mucho difícil pa, pa nos papia di pa paso mi No, final no. ta emociona. Di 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 gooi bek den tempo ora bo corda e cos. Claro. Ta cos duro. Esaki ta como este pueblo cu ta mirando hoy. Con un hende ta pasa den ora bo cay den cosnan duro manera ami a cay aden. Si, anto ora cu mi a prueba e droga ey, mi a bay mi a perde famia, mi a perde boto, mi a tin boto di mi mes. Mi a perde boto, mi a perde tur cos, tur cos mi a perde. Dikon kiko Perul hasi dikon kon perde boto? Pasobra mi a kai den wega beis, anto mi a bira un adikto ku mi no ta tin tempu pa piska mas, mi ta tin un debe na banko, anto banko bin pa kohe e boto den beslag. Anto bra danki na Dios ku Ramon mi suego, defunto Ramon mi suego. A tuma e boto over. Anto e nada sigui mantené, mantené e famia dor di pisa ku e boto. Paso a mi a yama asina luna, mi a bai fe kas. Bai laga famia? Sí, paso ya mi bira un un distribuimento den e kas, mi ta kue kos den e kas. Sí, no tin control mas. Sí, no tin control mas den mi bida. Ni control pa dominá kas, paso tambe ta traha pa mi trese pan na kas. Sí. Pero ainan e kos ta bira un destruccion. Sí. Ta destruí famia tambe. Sí. Feliciano tin pregunta? Pregunta ke koffie? No? Awa? Te? Te dan. Sí, anto asina ei kon mi bin konosé Dios? Ku mi a bai e lugar Cruzada ora mi a bira asina leu den adikto. Anto mi tin un sobrina mi stim'é ku ta Rose. E ta ku mi tio si tin basta. Boso la lucha ku mi den tur e luchanan di tantu añanan ku mi tabata un adikto. Pero bo ta tende e bo ta drei mir'é pa skucha e loke ke ta bisa? Mi ruman, e momento bo ta siego bo ta surdu. Pero bo ni forsa tampoko pa sigui su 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 pensamentu. Anto mi ta gradisié pasobra el a hiba mi krusada. Hopi bon. Anto ora ora el a hiba mi krusada. Ainanan mi a bin a sa ku nos tin un Dios poderoso, un Dios ku p'e nada no ta imposibel. Pasobra bèrdat, ora mi a proba diferente biaha mi mes mi no por a sali fe den e kaminda ei. E no tabata bai. E Satanas ta tin mi sin agará, sin aprimi, sin amará, ku ki ora mi a proba. Mi keda un dia dos dia mi ta bole bai bek. Pero dia e e subrini a bai i pa mi cruzada ku mi konosé mi tin e Dios ei anto ora mi pasa mi proseso pasa mi tratamentu ku mi a espiritu santu di dominio propio. Seis luna mi keda den. Despues di seis luna. Mi a mira ku ta manera seis minüt pa seis sekondo e no tabata nada. Anto mi a bai ocho luna. Djei nan bo a tuma un desishon sea bo ta keda un par di dia mas òf bo ta sali. Anto ainan nan bo a tuma un desishon mi di si mi ta rekonosé mi ta un Dios poderoso, un Dios ku por yuda mi. Pa mi por sigui padilanti, mi ta sali. Sí. Awo pero prome ku a yega asina leu, bo ta tin bo grupo di amigo, grupo di amistad, hendenan ku ta huntu ku nan i por ta ku tambe a a a kai den mes loke ku aba kai den. Ta tin hende ku despues bo a trata na habri nan wowo ku nan orea Pa loke ku aba pasa den ta bisa nan, hey, bo ta robes, bin pa purba e kos ei, trata na konvensé nan. Sigur ku si, mi ruman. Sí, no? Mi tabata, ora mi a sali di Cruzada, mi no, mi a bai biba den Anguana, pero mi no kome kita for di Cruzada. Mi keda na Cruzada. Tur momento ku mi no bai laman, mi ta subi mi bais, mi ten mi bais mi a kumpra. Mi ta bai Cruzada. Tur djasabra. No, tur djabierne anochi nos ta sera den orashon ku alabansa. Mi ta tai tur djabierne. Mi a keda den lugá ei komo un sinku aña asina. Nan a hasi mi komo un lider. Anto ora mi ta kore ku mi ta topa e rumannan, mi ta para serka nan, papia ku nan, kuresha nan, duna nan un palabra. Mi a hiba hopi. Despues Dios a bendishoná mi ku un outo Kia. Un amigu ta den nan. Na ta mi mochi ruman di mamut aki. El a regalá mi kia. Ai ta tabata un bendishon di Dios. Pasobra no ta tin reweis ni nada. Ai nan a bin mira ku mi mester di mi reweis. Un hende ku tabata guia mi ku ta Ilva, ku tabata mi, kon a bisa, mi kontaktpersoon. El a para riba ku mi mester mi reweis. Anto mi hasi, mi a tuma su konseho. Mi hasi mi parti busk'é. Ku ne outo mi tabata kore, ta buskando rumannan hiba na krusada. Hopi bon. Tini nan a logra, tini nan no a logra. Pasobra no ta nos tur ta mesun kos. No ta nos tur tuma e mesun desishon. I Satanas no ta kontentu tampoko. No. Ora ku e ta mira ku e ta pèrdè, pèrdè tereno, no? Si, pasobra Dios ta usa nos. Ku ta mira ku ke yuda otro komo su instrumento. Antos e ta hinka nos den teritorio di Satanas. Pero na prome lugar no mester pega na dje, tene na dje, pa esun fuerte, pa nos por ta balente para duro. Pero mi ta mira, mi ta mira Perul ku un arma poderoso sintá kuné aki, aki dilanti. Sí. Kon a yega pa lesa den e buki ei sin ta tin e power ku ku ta tin mester? Kon a yega dje leu ei? John sa ku mi no ta por resa ni skibi no. Anto ta ora mi bai krusada, anto ainanan e rumannan a resa mi no por resa. Nan a kuminsa bin. Ta tin un lugar forma. Fecha e dia nan cuminsa bisa mi tin un lugar forma. Pero te aina ainda mi ta kere cu e Satanas no ta kema mi asi. Pero Dios a mustra cu no. Enton despues di nan mi a un casa, mi ta e señor mi ta casa cu ne oki, ka encurasha mi, yuda mi cu mi por a bay forma. Ku mi por ku mi por a resa, ku mi por ta resando awor aki. Awo awo pero su añanan di mucha a bai skol, nos tur a bai skol San Dominico, pero lo a bai e skol ei? Mi a bai pero mi ya bareu di tweede klas. Si no? Un sigui bai? Un sigui bai. Kon ku bin e mayornan ta bisa pero bo tin ku lanta mainta bo tin ku bai skol? Esei ta dor di koe mala mucha si mi no sigui bai. Pasobra ora mi mama ta perde su tempu lanta, hasi su esfuerso, drecha mi, na mi kuminda mi kome, mi desayuno, bai ku mi bai mi na por di skol. Desvia. E tempu ei mi na skol di frate, un tin kiosko, ai nan tabata mondi lugar nei. Ora ke laga mi na por di skol, kiko ta bai, mi ta para patras di e pila, asina ke perde mooi nei mi sigui su tras. No ta yendo cura school me? Pero ki perul ta sinti di ora di lugar school? Di Kira den mondi. Di school. Kira den mondi. Hasi kiko? Hunga den mondi kore trae la dishi. Hasi koe malo mucha. Anto despues tardi bai bai kas gewoon, mama ta kere ku perul bai school. Si grandi na kere ku mi ta na school. Pasobra come a come ku sa sa skol kaba, e bel ta bati mi ta na tanke bou ei, tanke bou na tai kerkhof. Ta tene bel bati nomás e mondi. Ora ke kombayero a pasa, ta sali na tras bai. Anto ora ku e Nan ta manda respon na cas di como na mi school no. Asina tanto bia do e nana e tata di wel segun ke bai school anto nos tin bai laman. Dos cos tin unda keda. Si, anto ai nan bai perde mi siñansa. Bueno tin mester pero na grandi ke Dios ta bon. Si, pero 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 mi ta bisa atrobe no, no Buis. Si. Un hende asina ke a haña a kai den a kai atras haña un hende un subrina ka Tene su man, yud'é, hip'é un kaminda. El a, el a obedesé, el a mira e nesesidat. Awor, eiden nan tabata lesa e Beibel, ta un otro un barera atrobe, pasobra e, e tin gana, pero e ta por. Pa bo pasa e barera ei tambe, ta un kos hopi formal. Sí. Mi ruman John, bo sa Ku Dios ta un Dios no ku konosé kaba kiko e tin pa bo. E sa kaba kiko e lokual ke tin yuda bo neta. Pero bo tin hasi di bo parti, no? Sí, sí. Bo tin hasi di bo parti. Kiko bo hasi? Mi no ta por resa, pero kada momento mi tata bai iglesia tur djadumingu. Kada momento ku mi yega, mi ta pone atenshon di kiko e pastor ta resa, atenshon kiko ta papia di lokual e ke resa. Pasobra un ta e ta papia no, ta Dios ta papia. Dios ta usa komo solamente su instrumento pa trese e palabra di Dios. Anto ora nos ku ta e pueblo di Dios ku ta bai den e kas di Dios ku ta pa bai skucha Dios, nos mester buta nos mente kiko Dios ta papia, habri nos kurason pa nos por risibí lokual Dios tin pa nos. Esei mi a hasi di mi parti. Manera mi sa tende, manera mi sa tende hopi hende ku tambe a pasa den e situashon laga nos bisa ku no e no por lesa bon òf e no ta lesa komprondé kiko e ta lesa sa tin bèrgwensa. Ta tin e momento ei ku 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 Perul a pensa caramba mi tin bèrgwensa di bisa hendenan mi no sa lesa òf ta kon e kos a bai. Sí, normal ora mi yega forma mi tin bèrgwensa ora nan puntra mi. Of nan bisa mi resa algo ku mi no por. Anto ora mi a bin haña un palabra ku ta bisa mi no tene bèrgwensa, bo tin puntra pa bo siña, bo tin puntra pa bo haña sa, bo tin puntra pa bo logra. Anto ainanan Dios a nan un kurashi ku mi ta puntra jefrounan. Pasobra en bèrdat mi no ta sa B, A, C. No ta konosé alfabèt mes? Nada. E, e. Mi no ta konosé nada. Mi no a lanta nunka pa bisa ku por ta resando nada ni. I na mi vecino aki mi no taba mi no a interesá tampoco. Esei tabata e cosa. Nunca bo mes no busca drechi bisa mi habla mi bai wak un buki of un corant un cos nada de cos. Nada de cos. Pero mi ta bai bek na e infancia e hubentud ora cu tempo di raport mama ta puntra mucha na unda bo raporta ora cu tur mucha bin cas ey di vakantie con di raport pero lo yega sin raport. Ma ta ta. Eerste klas bai ku tweede klas. Ah. Pariba dje nan. Den eerste klas tweede klas si komo mi tin rapòrt ku si tin rapòrt si pero ya ami obi mi ta kòrda presis pasobra ta kohe hopi E tempo aña a pasa. si Mi por komprendé. pero un kos si ku mi sa ku mi por bisa ku Na grandi aki mi experiencia cuanto cos mi a perde no. Hombre, pero ya, Dios, Dios ta ei. Anto e cos cu mi ta agradeci Dios cu na grandi aki locual cu mi a logra pa la no bisa pa e pueblo boneriano cu conociendo mi cu nunca mi ta lat. No, Esei ta berdad, esei ta berdad. Bo ta na tempo. Si, nunca mi ta lat. Kon kon Perul tabata regla e asuntu ora ku Perul piska ku e hopi piská pa bende? Kon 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 Perul ta regla e asuntu di sèn? Un hende yega ta kuantu kilo, kuantu sèn ta bal, ta kon ta regla esei ku sin por lesa? Mi tabata bende piská na dui dias. Hende ku masha konfiansa, anto Ramon ta den mi banda, difuntu Ramon Dios kosé. Te tabata atende ku sèn, ta hòmber den konfiansa nan ta. Ami ta yega pista piská, nan ta nota kilo, doi ta trese sèn, ya Ramon ta mi suegro no, mi ta biba serka nan, despues mi a biba den kas di gobièrnu den Mexico ei, pero el a keda rul tur eseinan. Kua kua Ramon esei ta? Ramon Yanga. Ah! Defuntu. Defuntu Ramon Yanga. Chi, oh bon. Bon hende. Tati Lenny nei. Si, anto ora, te tabata ami solamente mi ta kore mi parti ku parti boto, kla. Kla. Mi ta puntra e kuen di kuantu sen. No, pasobra no mi konfiansa no ta. Klaro. E tempo no e manera awor aki. Ya, sigur. Awor ki bo tin wak bon, bo tin konsentrá bon. Si, pasobra hende por Si. bisa ku siete tuma mitad e duna. Si. Si. Dos e bai ora kere ka gol lugar e tuma dos na un. Si. Si, anto ora. Su suegro tambe. Si, ya, Si. ta ten di konfiansa. Si, anto manera na duina tambe, a ta hopi contento cu mi pasobra mi tabata un chamo cu mi cu asina respet cu ora mi yega. Mi ta pasa bai atras bai kamba kòrta piská yuda nan. Juist. E kas ta manera nan nan a bisa mi hasi di mi. Sí. Pero mi no tabata hasi, nan no bisa abusá tampoko no. Tampoko. Juist, sí. Mi ta puntra mi por pasa, mi ta puntra sierto ku nan tal tal. Hopi bon. Esei si mi lanta ku hopi respèt. Dikon? Pasobra e tata di un ruman, Soliano nei, Guillermo nei, mi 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 piska huntu ku nan un par di tempu, mi na hopi respèt. Otro, esei tabata yama Martin. Anto e otro tambe tabata Jeje, defuntunan. Tabata yena ku masha respèt. Si. Ma ma awo manera si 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 Perula yega tera ku hoshi Cristo haci laman fo hende pasa bisao Bende un ku mi, kon kon ta hasi ori? Un ta un ta bende of bisa no no bai kumpra dui. Awel tin ainda, mi kere ke sei, si bo ta un hende masha bon konosí di un na bon. Duna mes? Duna si. Tin ainda. Pero. Ta unda e boto ta yega tera? Abli? Van di unda Peru su boto ta bini tera. Ta kore pasa i banda rato rato. Ami, promé nos tabata biska na playa, tin una biska boto di defunto Carlito Domacassé. Anto despues ku mi haña mi mes boto, mi bai piska semper na Sorobon ta mara, semper. Te ainda mi ta piskando ku boto di boy si un otro amigu bon di mi, hombernan di konfiansa. Ami ta na mi boto sin preocupa su cabe cu nada. Pasobra esa ora e tra riba e boto, mi ta busca un mecanico, bai cu ne, mi ta yuda e mecanico haci locual cu mi por haci, e ta haci su trabou, ora caba, mi ta dici bai si ke bisa nos ta cla. Tin momento cu mi tin cen cu mi cu un amigo bisa cu tin cen, nos paga e mecanico, e ta duna nos un cen. Si nos no tin e cen, e mecanico bai pa tin su cen si ke. Hopi bon. Anto, n'e momentonan, laat nos bisa, ora di bai pisca. Perul tin un kompañero òf kon kon ta ta subi boto bai ta so ta piska òf tin un kompañero huntu ku Perul? Awor aki mi tin un kompañero. Mi ta un masha trankil, e ta bebe, e ta huma, e ta bai fiesta. Hopi bon. Dios, semper mi bisa Dios, Dios bon, e sa kiko mester, kiko ta yuda ne, kiko ta pone den bo kaminda. Ne ora ku bo mester dan. Si. Anto e amigu aki. Mi tabata piska mi so, mi a tin un boto kaila dos, despues di otro un prome ku mi Perde. pierde. Anto ora mi so ta piska. Hopi hende ta bisa bo komeñe, bo komeñe. Hopi peligroso. Pa mi bida spiritual, pa mi bida ku Dios tin kambia den e kamino nobo e ta peligroso pa mi. Si. Pasobra mayoria parti di piskadó ta dal na betu, i no tin vergüensa di bisa. Nan ta huma na marihuana. Tambe. Anto esei tabata un kos hopi duru pa mi, no? Si ora Dios a saka mi for den e kaminda, i kami den su kaminda, Si. anto ba e ta nabo hendenan, nan no misti sende nan nabo un famia nobo. Si. Kon ke mende famia nobo? Hendenan ku ta kana direkshon di Dios, ku ta biba ku e Spiritu Santu di Dios ku ta duna direkshon, Pa kana un kaminda pa tin libertat, pa tin pas. Sí. Anto mi tabata piska mi so. Pero ku e ta difísil, mainta tempran bo so subi laman. Nos no ta so nunka. Nos tin di Dios. Ok. Ora mi bisa na sin bia, no, pero mester un kompañero tòg, kompañero, esei sigur bèrdat. Sí. Pasobra tin ora manera ami, e piskadó e boto grandi. Piskana grandi ta muy peligroso, no? Sí. Liña bo mara den bo cupo, bo no sa nunca. Sí, sí, sí. Aunque bo bisa Dios ta proteha bo, ta cuida bo. Pero un cos por pasa bo, no? Sí, bo no sa nunca. Bo no sa nunca. Pero awor di ki Perú lo pesca cu compañero. Sí. Ta? Porque compañero no por bay mi so, ta bay si, ta bay cu mi Dios. Delante mainta, pidi proteha mi, cuida mi, mi ta bay. Subi laman. Pisca. Sí. Tur dia e perul ta bai pisca? No, solamente djaluna, djamars, djawe, djabièrnè. Ki ora asina ta sali, ki ora ta ta plania pa yega kas of pa bin tera bek? E ora e sali, normalmente ta e sinku, kuart pa sinku, sinku ora. Pero ora e yega asina nos no tin ora. So tin momento ku ta bai pisca bo tin para, si bo tin para kue pasobra ta. Te ora y te ora. Te dia bo ta hañ'é, bo ta haña su manisé, un tin hopi manera bo haña promé dia no. Mi sa tende piskadónan papia di marka, e marka riba lamai, pero nan ta traha ku esei tambe? Sigur ku si. Si, kon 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 esei ta hinká den otro? So tin hopi hende sa kon. Principalmente nan usa bay laman y pisca esey nan nan papia di marca con ta marca riba laman. Awor nan lo bisa manera oki den playa aki, nos duna un ehempel no, Sí. den playa nos ta kore nos ta mira torna misa, nan a traha un hotel grandi nan oki, si bo ta mira torna misa, mi no sa nomber di hotel nan muchu bon, Sí. pero nan bisa un ehempel, hotel Rochalin. Sí. Bo ta kue torno, bo ta bo ta fi liña. Bo bo ta torno hotel Rosalin, bo laga bo liña bai, bo pega un piská. Bo aleta un piská kòrá. Bo ta mira na nort, bo ta mira seronan. Tin hopi hotelnan mi ki banda aki, bo ta bute ser ei riba riba di hotelnan ei, esei ta e marka no. E ta forma manera un driehoek. Sí. Bo ta bai laga bo liña bai, so ora bo pega e piská bo alén bia bo ta por driba un tiki leu. Bo ta kana bin bo ta troba be, bo laga bai wak. Si bo bole kuenta bo ta bisa wea asi, ta kina ta e lugar. Nan lo bisa e kas di piskanan. E tipo di piska ei. Si, si, asi nos ta bisa marka. Si. Awor m'a komprendé den pasado nan sa nan sa e marka ei nan ta nan ta gusta kompartié ku otro. Ke men di. Si mi sa dje marka tin biaba bon mi ta ku buis por ta mi ta bisa buis mi ta bisa buis di mi marka so por ta buis a pisa kue tur e kohe ami ta kohe ta asina berdad? Ta tin hende asina si berdad pero ta tin si no ta asina pasobra mi a menshona nomber di e Tati Yena aki Martin. Ami ku Neme kamba ta chikitu nos a bai den su boto ku e ta yama Atami. Norte Klein Punt di Klein Boneiru nos a un marka Sabonechi. Anto e ta bon ku Valentin. Sa mi ruman chona ku se Valentin. El a bin tera nan a tin kontakto ku otro. Oke tin telefon nos tin oki ku pero mi no sa kon nan hasi komunikashon kuné. Anto el a bis'é bai nan a bin. Nos a bai awe ku e nan, bai su manisé, ah, Valentin a bin. So nan ta konosé otro bon. Sí. Nan ta bon amigo. Ta tin mete a mane chona bisa nan no ta bisa. Mi konosé, mi mester menshoná no, mi konosé. No, no, sí. Pero. Of nan gaña bo. Sí. Sa bo mas un Duna bo ko. robes. Sí. Nos a bai ku ni marka. Manda bo net kontrario. Net kontrario. Sí. Sí. Nos a bisa ku ni marka. Piscamento di mulato mes, mi ta conoce hendenan, awoki tambe lo tin, no lo cu lo tin, tin. Si nan cu e mula na cabes, nan bisa unas pilon, manda bo masha leu. Sí. Chon, ami ta saca den mi, de chikito grai nan a siña mi. Locual ta di mi chon bo ayi. Locual ta di mi chon bo cuye. Chon, pasa ayi bai mi a bin pega di mi. Cu ka pasa? Cu ka mi mira pasante ainda. Bo bisa numa na una akwe? Ami ta bisa normal. Bo no worry? No. So tin kandidat pa tur hende? Si. Un cos e di mi. Ku choma e chon ku e binti, gloria a Dios, di mi ta ahí. Tin pa mi haya. O ku choma e chon bin bashi mi bisa i i. Pero a sa ki tambe den ku chon bai spilon ta kabes, bin bashi mi, si mi di bai spilon kabes mi ta bai. Pasobra esun di mi ta di mi. Claro, e ta para warda ei. Esun ku Dios tin pa mi ta pa mi. Si, hopi bon. Ta pa mi. Un bon manera di ta positivo den bira bida, no? Si, asina. Mi manera di pisca ta. Aunke tin radio, tin hopi biaha na bisa nan yama, si bo yama mainta mi cuindabo nos a combersa, ok. Despues bo yama un rato ora mi ta pensa hoy prome mi contesta. Pasobra tin hopi hende cu ta papia pa mi na radio, e radio ta paco urgente. Si. Un Como co pasa. conversa, no? No, mainta logico no, nos ta yama cuminda otro, saludo otro, claro. Tin momento mi tene. Un persona yama un boto na papia ku bo le yama otro persona yama mi ta kontestá. Bo si ta un problema ta tin si bo bisa semi santo ora si mi kontestá wak ku bin yuda bo. Awor tin hopi hende por ta na pensa ai no bo sobra Perulo ke mano sa no unda ta pa bin stroba mi. Perulo ta pega na Biskaya ta bisa. Su hende por ta mi ta mi bist'é. Hoi bon. E ora di mester sa ku tin kor. Ami no ta hende bo bisa ku bin sinku seis boto ku mi ta bai rabia bisa no. Ora bon nos tur ta bai buska nos pan. Nos tur ta bai pasobra nos tin mester di nos pan pa nos familianan. E palabra di Dios ta bisa kompartí ku otro to. Sí, interesante. Eh, pero oyente, si tin oyente ku tin pregunta, ahora bon, e telefon, usted no sa, E number, Perul ta ei, tin pregunta p'e di di loke sea, paso Perul ta kombersando un topiko interesante. Sí, Perul ta kombersá habrí. Sí, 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 tin, tin, tin nada di skonde. Nada di skonde, ki tantu kos ta bai habrí. Tantu hopi hende tin e tipi kurashi na gusto, kon ku bai bin bo pasado den biaha, bo ta gusta hende sa, no? Sí. Pero tin hende ka habri nan mes i ta konta pa tur hende sa, ta asina ki mi ta. Kon kon Perul a konosé Perul su señora aktual awor aki? Bahia no misa. E pastor ke muri, e pastor Manolo, el a muri na Merka, no mi ta kòrda ku ta na mi, ta kòrda nòmber di lugá na Merka, na Merka. Manolo Ogando? Si. Esun ta ta kina un tempu. Si. Si, ok, pero warda un rato asina pasobra tin un oyente. Oyente, bon dia. Bon bini. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Ay caramba. E llamada a kibra, no? Si. Si, oyente bo... Oyente bo llama atrobe. Bel bek. Anto pa nos sigui conversa cu Perul. Si, e pastor Ogando, no? Si. Esun cu ta na Antriol aki despues el a bay Corsou ota unda el a bay? Bay Merca. Merca. Si. Bueno, prome el a bay Merca la... No e, Dios a traha e kas di Anchianguana, ayina awor aki ta pastor Fran. Danki Feliciano. Oh, Feliciano. Pastor Fran. Feliciano ta bishita. Si. Pastor Fran ta e pastor ku ta dirigí e karnera di Dios Bon. den Anguana. Si. Ayina nan. Mi a bin siña konosé e Dios poderoso nos tin. Anto ai nan mi konosé kasá. Nos a konosé otro, e kos bai masha un manera mi por bisa na manera di Dios no. Leve ta bin kome, mi bai kome un dia mèrdia skuch'é. I nos a kombersá, e dos biara bolé invitá mi bini nos a kome. Pasobra mi ta pidi Dios si no, pa mi a un kasá ku ta e mesun direkshon ku Dios ke pa ami bai. Pasobra mi a sinti un kambio den mi bida ora ku mi a sali di krusada, ku mi ta tin mi bira un lider. Ku mi ta hiba na e otro rumannan ayanan, ku mi tin mester un hende pa yuda mi pa sigui. Nos ta sin gaña ora mi sali tin hopi di e señoranan, mucha muhernan, freinan, ku ta konosiendo mi kon mi tabata, kon mi ta, kon mi ta ta, nan a kere mi keda mesun kos. Si. Anto ke mi hasi mi papia ku nan seriamente mi si nan no. Kos a kambia aki. Sí. Dios a kambia kos den mi bida. Loke mi a siña sa ku mi tin obedesé. Humiyá mi mes den Dios. I bo mira e diferensia ta. Sí, sí, klaro. Sí, sí. Mi mira diferensia den mi bida. Alkohòl, ke droga. Yo tende nomber di kos ei. No. A pasa por otro kos friu friu asina ku dilanti bo bisa sigui kana. Esei no tabata e lokual ku Dios ta ke pa mi ta bebiendo, usando. Dat es un kambio di bida, mi sinti un alivio, mi sinti un pas, mi sinti un trankilidat, mi sinti ku tin un komendementu, pasobra ora bo ta bebe un komendementu bo ta perde kòntròl. Anto mi sinti komendementu. Tin kosnan ku bo bini, pero tin solushon p'e. Nos ta papia, nos ta sinta kombersá, sin mester pleita, diskutí, rabia, bringa, pa solushoná e kos ku palabra. Ku palabra. Sí, ku palabra trankil. Sí, yega na un komprendimiento. Sí, sí. Pasobra mundu ta yen di violensia, no? Hende ke drecha mundu, drecha kos, pero ku violensia. Sí, e no ta bai. Ta hende sin kontrol, ta hende sin kontrol. I tin alkohòl ke droga pone bo pèrdè kontrol. En bèrdat, pasobra mi a pasa hopi aña di dje. Te mi ta bebe, mi no ta yega kas niun momento si na mi boka ta mi wowo na nishi ku na doló. Kostia ku na asina. Sí, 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 sí. Pero, pero e señora a drenta den e kaminda. Sí. El a komida, bin kome mèrdia. Kon e kos a bai? Despues nos a kombersá. Anto el a kòrda sikiera bisa pero mi di kuné si. Si bo kies pa nos bai drenta kota nos tin di kasa. Pasobra e ta kristian, mi ta kristian, anto mi ta papia abri, no bo tene relashon seksual i no ta bon presensia di Dios. E ta kon nan bisa? Fornikashon. Esei ta fornikashon. Si. Hasi kos ora ku no ta wòrdu hasié. Si. Anto e momento ei nos ta tene akuerdo, nos ta okey. Aunke mi pastor ta pastor Daniel Drula, nos ta bai nos ta kombersá kuné. Pasobra no despues di e iglesia na Fran, nos a bai e pastor Daniel Drula. El di ku no okey, mi ta bai na kas di e señora nan no bisa e fredo. E despues nan a apartá nos un par di dia, di no no por sigui un asina pasobra por bin un strobashon no. Satanas, si satanas ta peligroso. E ta lur. Si, anto nos a mi bai un dia si un dia no. Nos a dura seis luna, despues seis luna nos a casa. Bon. Pero kiko a bira di e e yunan? Peru su yunan. Sí. Despues, ora mi a bai pa e cas, nan ta tin dos nan basta grandi caba, nan ta trahando, nan tur ta grandi caba si. Dos ta trahando, otro nan ta bai scol. Anto Ya, e mama sigui atende ku nan no. Pero mi ta mi ta gradisi Dios ku tur a keda bon ku mi. Despues komo Dios a libra mi for adikshon, ta bon ku nan a ta bon ku mi. Danki Dios. I mi ta gradisi ku nan no a tuma e kos na kurason ku nan a rechasa mi no. Pasobra mi por a bisa mi a hasi hopi daño den kas. I bo a arepentí. Si, si. Ora mi a sali mi a bai serka nan, mustra nan. Ku Dios a kambia mi bida, ami no por a kambia, Dios a kambia mi bida, ku mi ta un otro hende. Esta orashon mi tabata hasiendo na na kas pa nan. I nan a realisa. Si. Tambe, hopi bon. Pero Perul, e oloshi ta kore duru djasabra mainta bo sa. Anto, mi ke laga e kombersashon kaba. E kombersashon ta sumamente importante komo habri bo ta konta di bo bida, pero ami konosé bo tòg komo un bòksdó. Un tiki asina di kon Perul a bira boksdó ku ta promé ku e hazañanan di kos straño nei di. Droga ko? Si. Si, hoy promé, hoy promé. Hoy promé. Si, beyòn. Mi tabata sali dal mi betonan. Boksdó dal beto. Si, no. Promé. Promé, promé. Awor mi ta konta dikon mi a bira boksdó. Si. Mi tabata sali dal mi betonan, no di mes, ma ne mi a bisa, ora bo ta bebe semper bo tin problema. Semper. E tempo i tene mi no tabata usando droga. Mi ta bebe cuando mi parano so. Si. Anto ora di mes, bo ta haña un problema bo bringa, tin ora bo gana, tin ora bo perde. Si, si. Anto ta No, sini. no, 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 no ta bringa, na bote ki mingi nei no. Dios ku No, nos. mi barna tabata tifi tifi, torito. Ami ta bai na Niki Boy, te recorda na Palermo bar, Amstel bar, lugar nei. Tembe Dios, Dios ku nos, Dios ku nos na den ruta. Na Palermo tambe den Si, si ku mi ta corda precies Dios ku nos taki. Ah, Liberty Bar, Liberty Bar. Liberty Bar. Si. Ai nana tabata te lugarnan ku mi bai ku mi bebe. Mi tabata ferfelo na mi. Si, no? Si. Caramba. En berdad, mi tabata ferfelo. Mi mes ta buska problema tin ora. Si, si. Si. Anto ora, anyhow, ora ku mi haña amigu Joe, el a bisa mi, nos a bira asina bon amigu. Esta Joe ben klar. Si. Anto ora, el a bisa mi, mi tin un amigu, un trenador di Jacobs. Mi bai bia, mi bai, mi mira na para, mi para mira na tren, mi a smak, mi tambe kuminsá. Anto ainana ora mi kuminsá siña sa kon bo tin tera ku nòpi, ki bo tin hasi, ki si ku, mi a bota, mi a bira e hopi hopi interesante den esei. Pero tòg ora ku mi a siña sa ku ora ku bo siña bòks, bo no por bringa riba kaya. Pasobra bo tin un kastigu. Pasobra bo a siña sa kon bo tin dal hende, bo por dal hende mat'é. Sí. Ku bo mamba shi. Sí, sí. Tin kaminda peligroso ku bo dal hende para su rosea. Sí. Rudy Jacobs ta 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 tambe ta. Train. Entrenador. Si, te tabata un entrenador. Y e tabata bon. Si, si, mi sa. Mi bira asina rapido, asina lihe ku mi stop di bai kaya, mi stop di bebe. Bon. Mi keda komo un dos aña mi kore sigur sigur ta train. Nos train djaluna, djabièrnè, djasabra, djadomingo no liber, pero ami si na liber, mi ta train na kas. Tur lokual nan ke ta siñando mi den siman, mi ta praktika nan bèk na kas. Mi a bira asina lié ku ora ku nos a, ora nan a kuminsá bota belega nan di bokseo, mi no tin kontrinkante ki nan. Mi ta, no, mi ta pesa 52 kilo. Mi no tin kontrinkante. Pasobra nos ta bai train, nos a train kontra otro, nan bo haña mi no. Sí, rápido. Sí, sin gaña. Mi tabata hopi lié, hopi bon, pasobra mi haña hende a kabisa mi, ka na mi un push, na na mi enkurashamentu no. Pero mi no ke kore esei mas hopi. No, pelea ne bar, na botekinnan tur a para baha tambe. Sí, pasobra mi bai train bòks pa esei no. Pero esei nan. Mi a stop esei pasobra mi ke bira un boxdor riba rim. Sí, no di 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 den kaya, no. No. E koi ta mal, no bisa un mal fama, no. Bo ta box rim lo bin bati un riba kaya. Ta un busto bo ta hasi. Sí. Pero pero lo bai Kòrsou na buska pelea nan djafó. Mi a bin na Kòrsou, mi a bin na Aruba. Ah, sí? Sí. Bin na Kòrsou. Te tempu di dreads. No, e tempo no tin dread. No tin dread ainda, pero despues bin e dreadnan si. Si, despues ke boxeo para Sí, sí, kibra sí, kaba, Ah. anto bin ku su ku dread. Pero ki ki perula si ke potret nei? Tin potret ainda ku dread ku tempo? No, Ah, di ku nei? no tin nada esei nomás, tur esei nan wòrdu bentá afó. Kita nan pa saka e parti ei. Conscientemente, bentá afó conscientemente. Konta dia nan mi bira adikto konta tur kos ku tin na kas nan wòrdu bentá afó. Ah, no komprende. Mi tin un kos hopi importante no. Sí. So mi mira ku era dies ora kaba tòg e sera programa. No, No e bor. No e bor mi ke men. Sí, Sí. no e bor. Den Beibel no ta aina nos ta haña sa e palabra di Dios. Ku den nos bida ku nos mester pa nos por sa kon nos bida ki balor nos bida tin. I ta Dios tin e palabra ku tin pa nos bida tin balor. Enton versikulo mi por resa ku nos por sa. Rul por ese versículo ahí nomás. Sí. Sí, ese pasó está interesante, pero es oyente, Sí. no está, está tiene oyente cabal, pero eh, eh, comunicación aquí, ¿verdad? Que su teléfono tiene un problema, se está. Su Sí. teléfono está. Sí. Of, of, Sí. of perulo papia kos kaba ke ta kera punta. Sí, pero dal vai nomás con el versículo. Tin un versículo, versículo ta Salmo. Ah, Salmo. Salmo, den, den Salmo 1, versículo 1 te ku 2. Sí. E ta bisa na nòmber di Tata, Dios i Spiritu Santu. Amèn. Sí. Felis ta esun ku no ta anda segun konseho di mal hende, ku ta Pega riba kaminda di malbadonan, ni ta sinta den tou di chèrchèdó, ma ku tin smak den lei di Señor, ta meditá su lei di dia i anochi. Kiko versíkulo ke ta papiando? Pa bo ta felis. Bo mester tuma mal konseho di hende. Pa bo kana felis, bo mester den tou di chèrchèdónan. Último ki bisa. Meditá Dios su palabra di dia i nochi. Mira un hòmber sintá aki, a vive sinkuenta aña sin konosé Dios, a tende di Dios. Anto awor aki mi ta resando, amo ta por resa ni sikiera. Mi ta resando e palabra di Dios, mi ta praktikando e palabra di Dios. Mi ta hasi tur mi parti, mi biba den lokual ku mi ta resando, lokual ku mi ta praktiká. Exactamente. Pasobra si bo no hasié, bo no ta un direkshon di Dios. Sí. Esaki manera hopi hende ta bisa. Sí. Sí, papia no. Explica no. Hopi hende ta bisa. Kon bo ta biba felis o kon bo ta. Si dispensame un rato este pero tin un un oyente. Oyente bon dia. Bon dia den programa. Bon dia. Aki ta Rudy Jacobs. Mi ke felisitá mi amigu. Tin un baha radio por ta? Si, dal bai Rudy. Si. E ta bon awo? Ya. Mi ke felisitá mi amigu Perul. Mi ta kontentu di tende su stem pasobra hopi tempu nos no topa. Hopi kontentu di tende e duna su testimonio, su kurashi ku e tin di transmití e palabra di Dios tambe. Mi ta felisit'é pa ku el a para duru den e kaminda di Señor pasobra ta mi a hasi Perul bòksdó. Tambe tabata su entrenador, tambe tabata su coach den peleanan. Mi conoce Perul den cayanan di Antriol. Un cos y e no a verkla bosonan cu despues cu nan ta den mi trainingscamp, e cu Joe en cla ne ta tur dia defunto Nechi Christian ta mande ne bin yama mi bin para pelea di nan so nan ta ta bringa. Pero esey ta un cos ya. Di parti nos a regl'e si despues nos a coge nan na nan orea pone nan na ordo. En todo caso. Mi ta contento despues cu mi a topa Perul como un yu di Dios, pasobra ami mes a stop cu boxmento na aña shete nuebe ora mi ta na Puerto Rico despues di tur e programa cu ta tin nan cu mi a sinti Dios a papia cu mi bisa mi cu e cogi e no ta deporte, e maltrato di hende e ta. Anto dia mi a puntra Perul despues cu mi a tope como un cristian mi a tira un cosa den su cabes y haciendo boxeo el a keda keto sin reacciona anto mi a cosi esey. Pasobra mi a sinti ku e no ke papia dje kos, anto esei ta bon. En todo kaso, Perul, Dios bendishoná bo, anto sigui fuerte den e kaminda di Señor. Amen. Amen. Dios bendishoná bo tambe, Rudy. Danki pa bo aporte, Perul. Sí. Den e versíkulo aki. Kiko mi ke papia di dje? Di e tuma e mal konseho di mal hendenan i kana huntu ku e malbadonan. Kiko esaki ta? Di hopi biaha tin hende bisa ta invitá bo pa misa. Nos ta bai un misa, Dios ta usa e pastor pa duna bo e palabra. Pero aki den mi ta bisa bo tin medita e palabra di dia anochi. Enton aina bo ta practica, bo ta haya sa ken e Dios ta, bo ta haya sa ku tin un kaminda ku den bo bida no tin nada ku no ta imposibel. Bo por sigui padilanti kiko ku bini. Pasobra nos tur den nos bida nos tin kosnan duru, nos tin atake, luchanan. Konstantemente. Konstantemente, esei no ta para na kaba. Pero tòg nos tin un Dios por tin solushon esei. E kos ku ta, ku ora bo yega den un kas di Dios na iglesia, bo ta haña rumannan. Un famia nobo ku nos ta huntu, ku nos por kana huntu. Meskos ami ta tin mi amigonan di pasadonan, di kayanan, ku nos ta bai buska problema. Hende ku nos koba tin problema, nos tin famia nobo den e kas di Dios ku ta kana mesun direkshon, ku nos por tin e Dios, ku nos por tin solushon den nos bida. Pa ora otro rumannan yega ku mester solushon, ku nos por duna nan un palabra, e palabra di un enkurashamentu, un feedback, ku den la bida tambe por tin un salida. Sí, Dios bendiciona bo, Gerul. Nos Nos tempo ta yega. ora a yega. Mi ta gradeci bo inmensamente, Perul. Yama nos, tempo a caba laga nos, si no lo bo duna nos e explicacion ora bo nan yama bo Johannes, nan ta sa ta ken, anto boso nan conoce como Perul, pero esey ta otro bia. Mi ta masha contento pa papia habri asina aki cu esaki ta un testimonio pa otro hende tambe cu no tin e curashi ainda pa cambia. Boys. Masha masha danki, Erol. Nos tin ku keda te akinan. Ok, masha danki, boso por a invitá mi. Sí. I mi ta, mi mes ta bisa, mi ta dispuesto pa invitá mi bia mas. Sí. Pasobra tin mas kos ku nos mester kòmbersá. Ta hopi kos, Pasobra sí, e pueblo papi. boneriano mester di dje. Claro. Nos sa muchu bon ku tin kosnan difísil ta pasando, bèrdat? Sí. Na Boneiru, rònt mundu, pero na Boneiru ki tambe. Sí. Tin famianan mester. Di un enkurashamentu famianan mester di un puki pa e hóbennan lantando awor aki pa nan por sa ku bo tin un salida, ku por tin un solushon. Kambionan ku mester di Dios por hasié. Masha masha danki oyente, esaki tabata Beko Besimangi, te otro siman ku Dios ke.